Ya, oh, banci dage sibenaken. Ya, silakan, Diaken Turang. Ya, juah-juah man banta kerina, jadi mari dage sibenaken doa pagita man bandu, bebere kami, buatndu lebe lagunta gelah rende kita lebe. Wari enda, wari badia, wari meriah, jumpa ras Dibata. Ia melala ndube dahinta, nembah man baNa ula kita lupa. Wari-warinta Tuhan empuna, geluhta pe Ia kap si njayamsa, geluhta pe Ia kap si njayamsa. Melala gia dahin ertima, tedeh ateta jumpa ras Dibata, sirna lembana isampatiNa, malem nanamna dirembak ras Ia. Wari-warinta Tuhan empuna, geluhta pe Ia kap si njayamsa, geluhta pe Ia kap si njayamsa. Mari dage radu ras kita ertoto, toto kita. Tuhan Dibata, Bapa si ringan i bas Surga, Tuhan, enda reh kami mungkuk ngadep ku adep-adepenNdu, ngataken bujur man baNdu, Tuhan, sebab tuhu-tuhu igejapken kami, Kam enggo serta i bas kegeluhen kami. I ja Tuhan, i bas istirahat kami, seh pe ku bas pagi-pagi enda tetap kami denga ipemedakkenNdu alu daging bugis. La lit kai pe kurangna, o Dibata. Si enda kerina Tuhan igejapken kami makana labo gegeh ras ngasup kami i bas si enda, tapi pelin-pelin kal kerna keleng ateNdu man kami, Tuhan. Jenari pe Bapa, i bas erpagi-pagi wari enda, guna kami menai kegiaten kami, Tuhan. Ate kami erbahan doa pagi, ras megiken kerna kataNdu, Tuhan. Gelah arah kataNdu banci kami mbenai wari kami, gelah arah kataNdu, Tuhan, banci kami ndalani wari alu dem keriahen jenari pe Tuhan lalap si natang-natang kami. I bas paksa enda pe Tuhan, ate kami ertoto kerna si mbabai renungen, emkap pertua kami, pertua Patania. Kam si ngkuasai anak enda, Tuhan. Kam si mereken gegeh, gelah kataNdu kari isehkenna tuhu-tuhu banci iangkai kami. Jenari pe Tuhan, si mbabai doa syafaat emkap pertua kami, pertua Nande Yuni Tarigan. Anakndu enda pe Bapa, tetaplah berekenNdu gegeh, berekenNdu kesehaten, Tuhan. Gelah alu bage ia pe tetap ermeriah ukur, guna banci ndalanken bagi si turus peratenNdu, gelah alu bage Tuhan arah serayanNdu enda pe nterem jelma terselamatken. Bage pe Bapa kerna si mbabai puji-pujin, emkap bebere kami Esri, ia pe tambah-tambahiNdu kesehatenna, berekenNdu kepentaren Tuhan, gelah alu bage banci pe kerina erdalan alu mehuli. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Surga, enda Bapa toto kami i bas pagi-pagi wari enda. Sok reh kami erpalasken AnakNdu Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Mari ka dage, sope langa si begi renungen singkat ibabai pertuanta, rende kita lebe man bandu bere kami Esri, ibuatndu ka lagunta. Bagaikan bejana siap dibentuk, demikian hidupku di tangan-Mu. Dengan urapan kuasa Roh-Mu, ku dibaharui selalu. Jadikan ku alat dalam rumah-Mu, inilah hidupku di tangan-Mu. Bentuklah seturut kehendak-Mu, pakailah sesuai rencana-Mu. Ku mau seperti-Mu, Yesus, disempurnakan selalu dalam segenap jalanku, memuliakan nama-Mu. Ku mau seperti-Mu, Yesus, disempurnakan selalu dalam segenap jalanku, memuliakan nama-Mu. Man bandu pertua kami, enggo banci babaindu pertua. Mari ras kita ertoto. Ngataken bujur kami ku adepenNdu, o Tuhan, enggo kami sikap guna ngaloken kataNdu i bas pagi-pagina. KemahenNdu si enggo ipakekenNdu guna nehken sura-suraNdu. Gelahna geluh kami si la erguna banci ibentukNdu jadi erguna. Tuhan, sampatiNdu kami, terlebih kami si megi-megi pe kerina, gelah arah kata Tuhan beriken sada pengharapan, beriken sada gegeh penampat, seh maka geluh kami seturut ras kehendak Tuhan. I bas Kristus Yesus reh kami man baNdu. Amin. Kata Tuhan si menjadi perenungenta i bas pagi-pagi enda ibuat kami i bas Jeremia 18 ayat 1 seh 6. Jeremia 18 ayat 1 seh 6. Ibacaken kami. Nina Tuhan kempak aku, "To ku rumah pande kudin, i jah kari kubelasken katangku man bandu." E maka lawes aku ku jah, janah i je kuidah pande kudin sangana erdahin i papan pengginingen. Kune kudin taneh la mehuli jadina, e maka ibuatna taneh dah e jenari ibahanna ka kudin si deban. Kenca bage nina Tuhan man bangku, "O kalak Israel, la kin banci kubahan man bandu bali ras perbahanen pande kudin nandangi taneh dah? I bas tanku bali kap kam ras taneh dah i bas tan pande kudin." Seh jenda Pengogen i bas pagi-pagi enda, mejuah-juah man banta kerina, pengantar lagu i bas renungenta, bageken bejana nina makana enda merangkumen i bas kata si menjadi oratenta i bas pagi-pagi enda. Sungguh-sungguh dahsyat lagu enda, sungguh-sungguh luar biasa, adi sicermati, ras sipahami, baik secara tekstual, baik secara melodi si nipakekenna sangat banci menggugah. Uga kin situhuna dirinta, uga kin situhuna Tuhan nandangi dirinta. Adi siperdiateken ka teks, makana lit empat hal si ate kami ipeseh kami i bas paksa enda. Si pemena lebe makana, adi sinen uga kin biak-biak ntah pe sipat karakteristik si lit i bas tanah liat ntah pe dah, e maka kan si pemena kotor. Si peduaken tidak bernilai. Si peteluken e mekapken la lit gegeh, tidak berdaya, lemah. Dan si peempatken adalah banci berubah, mudah berubah, ntah pe mau berubah, mau diubah. Enda empat karakter si lit i bas tanah liat, ntah pe dah nina bahasa Karona. Adi sianalogiken, sipersamaken dengan kehidupan manusia, makana lit perserina, e maka nda Tuhan mbabai Jeremia ku pande kudin, ngenen, memaknai hidup, seh maka nina, pande kudin e seri kap ras aku bage. Pande kudin e seri ras Dibata, si banci merubah katawari paksa pe. Jika hasil karya la mehuli banci bentuk ulang dari bahan baku si lit. Ertina makana media si nipakeken pande kudin i bas membentuk bahan baku si langa jadi, si empat karakteristik si ia kataken kami nda, mediana adalah lau. Lau si membentuk. Ertina lau e maka kan banci isamaken, ianalogiken seri ras lau kegeluhen, ntah pe Tuhan, ntah pe firman Tuhan. E makana sibahas sada persada. Tanah liat ning kami ndai kotor. Manusia juga adalah kotor. Benda si kotor, adi kena dagingta, tentu sangat terganggu. E makana arah benda si kotor e banci iban jadi mehuli, jadi bersih. Tanah liat ilepasken kotoran-kotoran si lit i je, baik kerikil, batu-batu, ibersihken, imasukkan media air, seh makana tanah liat e, dah e semakin baik. Bagi kam kehidupan manusia, kita harus sadar bahwa dirinta adalah kotor, bukan bersih. Uga kata Tuhan, uga Dibata, uga firman Tuhan membanci membentuk dirinta menjadi bersih, menjadi sentudu, segambar dengan Tuhan. Bagem kegeluhenta harus sisadari bahwa Tuhan banci membasuh dirinta seh makana layak, ilayakken kita ras Tuhan. Si peduaken tidak bernilai, tanah liat la lit nilaina, la lit ergana. Tapi adi ras Tuhan, hidupta enda banci meherga. Kita si labo lit nilaita semakin baik. Banci saja di dalam kehidupenta kita merasa erkiteken perilakuta lanai siakap lit erganta. Baik, banci saja i bas situasi-situasi si dihadapi kita, seh makana kita merasa, ntah pe sekalak kalak Kristen merasa dirina enggo terkucil misalna. Baik i bas mungkin terjadi satu hal perselingkuhan, perjudian, narkoba misalna, sehingga merasa diri tidak berharga lagi di hadapan Tuhan. Tapi i bas pande kudin nina ndai, tanah si kotor e, tanah si la lit nilaina e, banci ibentuk jadi sada si meherga, si bernilai hergana, ipandang si mehuli seh makana nggit kalak nukursa iletakken di posisi-posisi tertentu. Bagi kam kegeluhen manusia, banci saja erkiteken suatu hal, merasa dirinya tidak bernilai lagi, seh maka atena mengucilkan diri, menutup diri, malah ada yang mau ingin bunuh diri. Tapi i bas Tuhan kepeken ikataken i bas firman enda, hidupta adalah sangat-sangat bernilai. E makana jangan pernah putus asa. E makana si peteluken lemah tidak berdaya. Uga tanah liat, uga pe siban banci ibentuk arah media launda, bagem pande kudin, bagem Dibata situhuna i bas kegeluhenta. Kita harus sadar bahwa dirita adalah tidak punya daya, tidak punya kemampuan. Artinya lemah kepeken kegeluhenta enda. Tapi arah Tuhan kita banci dikuatkan, arah firman Tuhan banci kita igegehi, pegegehi, banci saja kita selama ini merasa sakit atau tidak berdaya, baik secara ekonomi, baik secara jasmani, kesehatan, baik secara pergaulan, tidak punya daya, baik bagi pe anak-anak si sekolah, tidak punya kemampuan di dalam mengikuti segala aktivitas, entah pe kegiatan-kegiatan sekolah. Tapi ras Tuhan nina ndai punya kekuatan, em harus simaknai i bas kegeluhenta, makana jangan pernah jauh daripada Tuhan. Engkai erkiteken i bas Tuhan gegehta icukupken. E maka si seterusna mau berubah, mudah dirubah, mudah diubahkan. Bagaikan bejana nina ndai mungkin. Artina, situhuna geluhta enda, adi la kita bertahan, adi la siterusken ketegaran tengkukta, mudah kal untuk dimasuki hal-hal yang baru di dalam kehidupan rohani. Tuhan banci merubahkan sekejap saja. Uga Rasul Paulus si ndube gasi-gasi kalak Kristen, tapi seh paksana ia ku Damaskus je itangkap Tuhan. Artina, em sada perubahan di dalam kehidupan, sadar apa tidak sadar. Uga ka perubahan si lit i bas kegeluhenta. Banci saja kita sebagai perbulangan, bage pe sekalak ndehara, baik sekalak anak nandangi orang tua atau orang tua nandangi anak. Hal-hal si banci saja siakap tidak banci berubah, lanai banci berubah anakta misalnya, atau perbulangan, atau ndehara. Tapi i bas Tuhan nina ndai, i bas firman nina ndai ngatakenca, perubahan e banci terjadi, perubahan e banci ilakuken oleh Tuhan, arah firman Tuhan, bagi sekalak pande kudin, arah bentuk si iakapna si lanai mejile, si lanai ideal, tapi irubahken, dibentuk dari awal, sehingga berguna kembali tanah liat e bagi sesuai ras si kehendaki pande kudin, pande kudin e me Tuhan si merubahken, Dia punya kekuatan, kemampuan si banci merubahken kehidupenta. E makana, kekelengen Tuhan si bergabung i bas juma enda, paksa enda kita ibereken sada angin segar, ibereken sada kesempatan si memang membangkitkan semangatta. Bila kita merasa diri kita tidak bernilai, saatnya ini, enda me ikataken, hidupta adalah bernilai. Adi ninta kegeluhen anakta ntah ise saja gia i bas kegeluhenta, mungkin keluarganta ninta lanai banci berubah. Enda ngatakenca bahwa banci berubah, i bas Tuhan kepeken banci berubah. Adi ninta kegeluhenta kotor, tidak layak lagi di hadapan Tuhan, ntah keluarga ninta, ikataken i bas paksa enda, makana Tuhan banci memberikan sada pembasuhan seh makana geluhta enda banci dibersihkan. Enda iakap kami, turang ras senina i bas kekelengen Tuhan, makana Tuhan adalah pembentuk, tapi bagi pande kudin i bas tanah liat. Geluhta banci satu saat ndigan saja pe banci irubahken sehingga berguna bagi kegeluhen pribadinta, berguna bagi kalak si deban, tentuna berguna untuk kemuliaan Tuhan. Bujur, mari ras kita ertoto. Ikataken kami bujur ku adepenndu, ipercayai kami, Tuhan, maka geluh kami tuhu-tuhu lemah, tidak berdaya, tidak bernilai, kotor, tapi adi ras Kam kerina e banci irubahken jadi si mehuli, si meherga, si bernilai. Seh makana geluh kami punya pengharapan ku Tuhan, rembak ras Tuhan, guna terus jadi berkat man kalak si deban. Terpuji Tuhan, i bas Kristus Yesus reh kami man bandu. Amin. Bujur ninta man pertuanta si enggo nehken renungen singkat i bas pagi-pagi enda. Ras Tuhan maka banci kita megegeh, Tuhan banci merubah hidupta. Jadi, gundari sope langa kita masuk ku bas doa, man bandu bebere kami Sri, buatndu lebe laguta. Tuhan tak pernah janji langit selalu biru, tetapi Dia berjanji selalu menyertai. Tuhan tak pernah janji jalan selalu rata, tetapi Dia berjanji berikan kekuatan. Jangan pernah menyerah, jangan berputus asa. Mujizat Tuhan ada saat hati menyembah. Jangan pernah menyerah, jangan berputus asa. Mujizat Tuhan ada bagi yang setia dan percaya. Tuhan tak pernah janji langit selalu biru, tetapi Dia berjanji selalu menyertai. Tuhan tak pernah janji jalan selalu rata, tetapi Dia berjanji berikan kekuatan. Oh, jangan pernah menyerah, jangan berputus asa. Mujizat Tuhan ada saat hati menyembah. Jangan pernah menyerah, jangan berputus asa. Mujizat Tuhan ada bagi yang setia dan percaya. Ya, man bandu pertua, banci kita ibabai i bas doa syafaat. Kekelengen Tuhan, mari dage ras kita ertoto, ertoto kita. O Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Surga, sada keriahen ukur sidatken kami i bas Kam nari, Tuhan. I ja i bas berngi ndai, Tuhan, enggo kami istirahat, tabeh pertunduh kami, Tuhan. Janah i bas erpagi-pagi enda, Tuhan, enggo ka ipebedakNdu kami i bas kami tunduh. Bapa si ni Surga, meriah ukur kami, Tuhan, erkiteken i bas jam doa pagi enda iberekenNdu denga man kami kesempaten guna banci ka kami ngendesken puji-pujian ras pe megiken kata Tuhan. Bapa si ni Surga, secara khusus kami ertoto nandangi kemahen Tuhan, pertua kami Bapa Tania Bangun, si enggo nenahken kataNdu man kami i bas jam pagi-pagi enda. Ja Tuhan, renungen kami bas Jeremia 18 ayat 1 seh 6, ja enggo ibegiken kami kerna uga tanah liat si melket, tapi banci irubah menjadi suatu nilai yang berharga. Bagem Tuhan, kegeluhen kami bahanNdu, ja i bas si la mehuli Tuhan banci jadi mehuli. Tuhan, iaminken kami kata si peseh pertua kami, Tuhan. Lah tuhu-tuhu arah kata si begiken kami enda, banci pe turah erbuah, janah banci pe meramis kal buahna, janah banci nggeluh i bas pusuh kami. Tuhan, ertoto ka kami secara khusus nandangi pertua kami enda, Tuhan. Kam tetap si masu-masu ia i bas kegeluhenna, pasu-pasundu pe kerina isi jabuna, khususna man keluarga, anak-anak, bage pe Tuhan secara khusus pendahin ras usaha, bage pe ras tugas-tugas pelayanan pertua kami enda, Tuhan. Tetap iendesken kami man bandu, Bapa. Lah arah pertua kami enda pe, Tuhan, banci ka pe datken terang ras sira i bas Tuhan nari, banci jadi contoh i bas lingkungan bage pe khususna man Tuhan Dibata. Bagenda me Tuhan, pemindon kami nandangi pertua kami, Bapa Tania Bangun. Bapa si ni Surga, arah doa syafaat kami enda pe Tuhan, la ka kami lupa ertoto nandangi panitia si enggo iletken bas gereja GBKP Tambun enda, Tuhan, emkap si pemena panitia janji iman, panitia izin membuat bangunan, panitia pembangunan, panitia kerja rani, panitia Natal, bage pe panitia kebaktian kebangunan iman, bage pe panitia penyusunan sejarah GBKP Tambun. O Tuhan, endesken kami kerina kepanitian si lit i bas GBKP Runggun Tambun enda, Tuhan. Kam kerina si mereken kuasa Kesah Si Badia, Tuhan. Gelah man kerina panitia si erdahin, Tuhan, banci ka pe idahikenna dahinna alu banci erdalan alu mehuli. Khususna pe, Tuhan, ertoto ka kami nandangi kebaktian kebangunan iman si ilakoken i perpulungen Cirebon i bas tanggal 3 bulan Siwah si reh enda, Tuhan. Enda pe, o Bapa si ni Surga, Kam kerina si masu-masu persiapan-persiapan panitia, Tuhan. Bage ka pe man kami kerina si berkat pagi i bas tanggal 3 enda, khususna i bas perpulungen Tambun nari, Tuhan. Kam si masu-masu kami kerina, bas kami pagi berangkat enda. Kerina pe pagi persiapan kami, mobil kami, kerinana pe kami, Tuhan, pasu-pasundu, gelah i bas pagi ngikuti acara KKI enda pe, Tuhan, banci ka kerina pe idahiken kami alu mehuli. Bagenda me Bapa si ni Surga, pemindon pertoton kami. La ka pe kami lupa ertoto nandangi turang senina kami si lit i bas pemulihen kesehatan. Emkap serayan Tuhan, iaken kami, iaken nande Diki Kaban. Bage pe kekelengen Tuhan, Bapa Tian Ginting, bage pe inget kami, turang senina kami, Bapa Sela Kaban, bage pe orang tua kami, Nora Emeritus Kiting, Nande Wawan Sembiring. Bapa si ni Surga, ertoto kami secara khusus man kerina turang senina kami si bas paksa pemulihen kesehatenna, Tuhan. Endesken kami man bandu, Bapa, Kam tetap si masu-masu ia kerina, adi lit pe tambar, ntah pe lit perawaten si ipakeken kerina kekelengenndu enda, Tuhan. Kam, Bapa, si masu-masusa, gelah pe ia kerina ndatken kesehaten ras keriahen ukur i bas Tuhan nari. Secara khusus man diaken kami nande Diki, ertoto kami, Tuhan. I ja i bas ia ngelakoken kemo pe, Bapa. Enda pe Tuhan Yesus, kuasa Kesah Si Badia si ngajari ia, berekenndu tetap semangat sukacita, Tuhan, sebab enda kal ngenca tambar si tuhu-tuhu si rehna i bas Tuhan nari. Bagenda me Bapa si ni Surga, kerna turang senina kami si paksa pemulihen i bas gundari enda. Bapa si ni Surga, la ka pe kami lupa ertoto nandangi serayan Tuhan, pendeta, pertua diaken, bage pe emeritus, bage pe kerina keluarga, anak-anak Tuhan, endesken kami kerina man bandu kegeluhen serayan Tuhan. Kam si masu-masu kerina keluargana, si masu-masu kerina usaha ras pendahinna, khususna pe i bas pelayanan kami, Tuhan, i bas GBKP Runggun ntah Mone enda. Gelah i bas kami ndahiken dahin-dahin pelayanan Tuhan, je pe banci termulia gelar Tuhan arah kerina perbahanen kami. Bujur Bapa si ni Surga, ertoto ka pe kami nandangi kerina perpulungen Tuhan si lit i bas GBKP Runggun Tambun, la pe isingetken kami sada persada, Tuhan. Tek kami, Kam kerina si masu-masu ngawan-ngawan perpulungen kami, si masu-masu pendahinna, si masu-masu kerina kegiatan-kegiatanna, baik i bas si erminaga, si pegawai negeri, si wiraswasta, bage pe ras si debanna, Tuhan. Pasu-pasu kerina Bapa si ni Surga, ngawan-ngawan perpulungenndu enda, Bapa. Gelah tetap kerina sehat-sehat, sukacita, ras tetap semangat bas kerina ndahiken dahinna, amin gia mbue perbeben, Tuhan. Tapi tek kami, Bapa si ni Surga, bagi enggo sibegiken kami, Tuhan, maka kerina banci terjadi si mehuli bas kegeluhen kami. Bagenda me, Bapa si ni Surga, pemindon penampat kami, reh kami arah AnakNdu Yesus Kristus, si enggo ngajari kita pertoton Tuhan ninta dage sekalak-sekalak. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari si sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami maba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami bas idur si jahat nari. Sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Amin. Ya, bujur man banta kerina. Selamat pagi. Doa paginta bodo. Selamat pagi, selamat beraktivitas. Selamat beraktivitas, Tuhan memberkati. Amin.